Саха уус-уран литературатын төрүттээччи, суруйааччы, бэйиэт, бөлүһүөк Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй быйыл төрөөбүтэ 145 сыла. Биир дойдулаахтар таатталар Москва куоракка кини көмүс уҥуоҕар сүгүрүйдүлэр. Дьылҕа кытаанах ыйааҕынан улуу киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй көмүс уҥуоҕа төрөөбүт сириттэн быдан ыраах Москва куорат кылабыыһатыгар харалла сытар. Биир дойдулаахтара кэллилэр эрэ бу ытык сири быһа ааспаттар. Бу күннэргэ Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ уонна уран тарбахтаах маастардар сүгүрүйэн аастылар. Манна кинилэри кытта Москваҕа үөрэнэр Өксөкүлээх Өлөксөй хос-хос сиэннэрэ сылдьыстылар. Быйыл Алексей Алексеевич төрөөбүтэ 145 сыла. Ону бэлиэтииргэ республикаҕа, Тааттаҕа улахан киэҥ бэлэмнэнии үлэтэ буола турарын билэбит. Бу тэрээһин республикабытыгар, дойдубутугар улахан суолталаах буоларын эрэнэбин. Мас ууһа норуот маастара Сүөдэр Чээрин Өксөкүлээх Өлөксөй сыдьааннарын кытта хаста да ыкса алтыһан үлэлээбит. Амыдай алааһыгар мемориальнай комплекс тутуутун ордук истиҥник ахтар. Сэргэ үрдүгэр алтан хотой оҥорбутум уонна Өксөкүлээх оҕолоругар эмиэ мас бэлиэлэри, баҕах маһы сыалай комплекс оҥорбуппут. Онно тоҕула аһыллыытыгар архиепископ Владыка Герман баар этэ уонна Суорун Омоллоон, онно куорат архитектора Иван Иванович Шишигин, скульптор Семен Кириллович Прокопьев бүгүн бааллар этэ. Улуу киһибит 145 сылын туолар үбүлүөйдээх сылыгар үгүс өрүттээх үлэ ыытыллара торумнанар. Былатыан Ойуунускай бэлиэтээбитинии, Саха сиригэр сурукка суруллубут тыл үгэһэ, тыл хоһооно, айар санаа илбиһэ Өксөкүлээх үйэтиттэн ыла үөскээбитэ диэн бары этиэхтэрэ. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Москуба.